Ene korwa ase ekaunti ya Kisii agwo ase omo-MCA bw'ewodi ya Masimba, Boss Mairura, abeire kagokwanera igoro ye chingwana gati y'omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto naboigo omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga. Koreng'ana na Boss Mairura nigo anyarire gakomochia bono omorai bw'ense onye kagochia gwancherana koba kwe handshake Ane neri konyara goikerania chinkwana echio nigo nonya nabo amentire buna omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo etakerete amayoka na goteba buna okorobekana nkori gochia gokonya koiyeria ebinto amagori naboigo konyara gotwara okoigwana okwo bono atebire buna kobwenerete korigererigwa ase enchera y'oboime. Mairura nigo abeire gakwegerera eserekari ya Kenya Kwanza ase atebire buna omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo abwate emeroberio ere emiya ase abakenya ande nase abeire kagokwanera igoro y'obwoyo bw'erigori ria inse kegima obwo abeire bokobwatokwa n'eserekari na goteba buna ekio negetambo kere ekemo gi'ogokeyia rigori ri'ebinto gose kwororobia obogima ase abakenya. Tiga ntebie omwananchi, naende mono abanto baminto ba Gusii na Omweshimiwa Raila Odinga nere okwerigeria ase ebinto biria batagete gochia gokwanera, tabegeti ase ayamo amang'ana a cost of living. Lakini naende mbuya akorete ekiagera cost of living tari gento gekogamba. Eserekari yaito ya Kenya Kwanza ekoragwa na President oito Doctor William Ruto, Nebwate omopangilio omuya bw'ogocha gokei the cost of living ase ense yaito ya Kenya. So tiga raire erigeri lakini naintwe twatebirie president akae ngumu, amang'ana ya handshake ntotageti, ehandshake nero yasareti economy eye yatochandire emiaka emiaka eye ang'e etato yaraerire. Obokonyi ne president ebwate, mwaroche orentire amoyo tware kogora 7500 bono nigo tokogora 2500. Nabo cost of living egokeigwa. Ebinto nabi bikorwa mogondo, bikoirwa ase millers, meaning bono ebigocha kooniwa rigori rike, the cost of production ebe enke, obosie boria bokorwa chiduka bwa bokoruga endagera, bobe rigori rike. Nabo rigori rie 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 ri'endagera rikoiyerigwa. Tari Raila gokwana na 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 Ruto, norobekana korwa bono mpaka Yeso airane, rigori ndigokeria ebituma eduka. Okore korobekana, okogenda eduka, kwanyora eduka eria, maybe mwanyesambete, gose kwanyora obosie nabo bwarenge na 230 nabo bore 230, mbori gokea. Abanto baito twateba tiga abanto togende mogondo, toremerie president nere nendete gokora emipangilio yaye, naki agotokonya obogima bwaito Kenya iga bobe obwororo.